Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boin ókkol? Acá gorír gom asó. Añí Cáyon Cá. Añí eggúa Rohingya bái hísafe aijja eggúa tutorial video loiré házir óiyi. Foila cúrur mazé S8 Plus yá héndilla Samsung mobailoré keéngorí format goríba yíanoré daháiyum. Yían saibar agottú tuáñr mobailoré zodi settings lori giyói dé óile, settings yíanoré restore goillé format gorá noforibó. Boóut báiyain asé dé mobailor settings lori zailégói direct format goríbar kucíc goré dé, hétolla báiyaindóre format nogoríyoré tuáñr mobailoré restore goríle tuáñr setting borabor óizaiboi, ziyán tuáñttú format gorá noforibó. Yían keéngorí goríba, foila cúrut yían báiyaindóre daháibar kucíc goríyum. Settingsor mazé zaiyum. Settingsor mazé aiyóre añára nisor híkka zaiyóre, yían mazé General Management leká asé dé, yían mazé añára click goríyum. Yían mazé click goríyoré, yían mazé ekkán leká asé dé, Reset, yían mazé añára click goríyum. Yían mazé click goríle, yían Reset Settings hoi leká asé dé, yían mazé click goríyum. Yían mazé click goríle automatic reset settings hoi, yían mazé zodi click goríle automatic tuáñr mobail bon óiyoré kúli zaibogói. Ziyánor mazé settings zendilla noiya loiyó, héndilla tuáñr mobailor settings bodoli zaibogói. Ziyánot tuáñttú format gorá noforibó tuáñr noiya mobailoré. Format goríle mobailolla nuksan, hé hísafe basai rakí faillé betor óibo buli buzír. Tóile ehón añára mobailoré format keéngorí goré dé yían saiyum. Tóile añára format keéngorí goré dé yían báiyaindóre daháibar kucíc goríyum. Foila cúrut añára mobailoré power bon gorí féliyum. Tóile añára mobailor power bon gorí félaiyí. Ehón añáráttu mobailoré zodi format gorá forer héen hoilé keéngorí goríyum yían báiyaindóre daháibar kucíc goríyum. Yíantu saidor mazé uggúa volume button asé, ar uggúa dhákottu ar uggúa button asé. E saidottu power button zibáre bon edde kúle ibá asé. Tóile ehón mobailoré format gorá foillé keéngorí goríba héen hoilé, uoror volume button ibáreyó uottú sibi dóriba, ibáreyó sibi dóriba. E button ibáreyó sibi dóriba. Ekkú thaimot, ekkú woktór mazé añára click goríyoré saibar kucíc goríyum, uoror matáre sibi dóriba dé. Hé hísafe añára sai, bismillah. Endilla gorí dóri tákiba. Dóri tákile endilla goríyoré bodoliyoré aibó. Ziyánot noiya kissú lamile tuáñra sai faribá. Tóile kúliyoré aiccé dé tuáñra deikkó né. Tóile yían mazé gura gura leká loiyoré hodún leká asé. Tóile iínoré añára ki loiyoré ikká ikká larasara goríyum héen hoilé dhákor button, zibá volume button asé, ibá loiyoré añára larasara goríyum. Deikkó né? Tóile añára yían mazé aníyoré e dhákor button asé dé, ibáre añára click gorí diyum. Tóile yá eçé yes edde no leká aiccé, añára yes or mazé engorí aní diyum, e dhákor button ibáre ódode click gorí diyum. Tóile añára aróbbar héndilla goríyoré aní diyum. Óde óde button ibá sibi diyum. Yes or mazé aní diyum. Toi ehón yar mazé ibá kilik gorí diyum arekbar. Endilla gorí zodi ailé, yiántu kilik goríba. Tóile eçé dhoilla bodhoilla sualat ókkol asé, híinoré keéngorí gorí diba. Ibá next. Tóile tuáñr wireless yá oinno honó kessú use goríba ki nogoríba, yían zodi sódde óile yíantu skip or mazé, skip this for now, yíantu kilik goríba. Tuáñr wifi connection tuáñttu mager tákile yíantu diba. Tóile yíantu ódode next sibiba. Tóile tuáñr mobilor complete program ókkol update óite bout kessú time lagibó, ziyánot entezar gorí tuáñrattu gorá foribó. Endilla gorí hár uggúa báiyaindé mobiloré format goríyoré kúlibar torika óilde endilla. Acá gorír buzí faijjó. Hár uggúa báiyaindé like goríba, videoré share goríba. Ar subscribe nógoróde báiyaindé subscribe gorí rakíba, dhakor bell iconoré sibi rakíba, noya videor update faibar tákile. Acá gorír buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.